kadere inanırız. Yetiştirme yurdundaki 3 çocuk Kur'an-ı Kerim okurlar. Ve orada rızık Allah'tandır yazar. Derler ki madem Allah rızkı gönderiyor, biz hiçbir şey yapmayalım. Ve bunlar yapmaya başlarlar. Tabii ki yetiştirme yurduna gelen hayırsever birinci gün gelir, bütün çocuklara yemekleri dağıtır. Diğer kalan çocuklar ses çıkarmazlar, onlara yemek gelmez. Tabii ki bunlar çocuk, bir gün dayanabilirler. Ertesi gün sonunda yine yardımsever adam yemek dağıtmaya geldiğinde içlerinden biraz daha küçük olanı bir öksürür. Öksürünce de yemek dağıtan adam duyar, çocuklara doğru bakar. Ya size yemek vermedik, siz açsınız galiba der. Ve bu çocuklar aralarında konuşurken şuna karar verirler. Derler ki Allah rızkı gönderiyor. Hiçbir şey yapmasak bir kez öksürmemiz lazım. Kadere inanırız ama bir şeyler de yapmak lazım.